Mauliate ma tutu di hamuna hulahula nami. Jadi molo pe tung songon i na boi tarbaen hami songon na dalan nami marsomba mangido tu Amanta Debata. Songon i pe pangalopalop nami di hamuna hulahula nami, uli ma rohamu. Gabe, amangboru. Las ma roha ni badanmu angka tulang. Boan hamu hami angka iaranhonmu tu ariari na mangihut on. Asa anggiat boi umbalga sian i pasahaton nami tu hamuna raja ni angka hulahula nami tu angka ariari na naeng ro. Oh, i ma tutu. Jadi sahat solu sahat tu bontean. Nunga hupasahat hami nasa na tolap na boi hupasahat hami. Sahat ma hita on saluhutna horas jala gabe. Songon i ma sian hami angka tulang. Songon i ma amangboru. Oh. Sitio ringgit sitio soara. I ma na tinopa ni pamarentanta. Jadi hami pe nunga tung las rohana. Asa dohonon ma songon hata ni na tuatua. Tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Asa gabe ma angka pansarianmuna, sinur ma nang angka pahanpahananmuna. Asa adong na laho gabe silehononmuna tu hami raja ni hulahulamuna. Asa dohonon ma, bagot na marhalto na niagatan di robean. Nunga horas hami raja ni hulahulamuna manjalo silas ni rohamuna i. Anggiat ma asi roha ni Tuhan, dipasupasu Debata ma hamu saluhutna pamoruon nami na mangalean. Emma tutu. Los ma rohanta, boha amangboru, songon dia ma udutta muse? Hamuna ma anggo na roha nami, hamuna ma mangurupi ulaonta. I do. Jala horas, dos ma rohanta, antong alani. Ala nunga singkop be saluhutna ulaonta. Asa sahat na uli sahat na denggan tu hita saluhutna di parsaoranta di bagasan tingki on, di hamuna parmusik nami. Na singkop be ulaon nami marsisabesabean jala masiolopolopan hami saluhutna pomparan ni Ompu Tuan Situmorang. Alani asa sahat na uli sahat na denggan songon hata ni na tuatua, tinahu tu alpio, tinahu tu panuhatan. Baen damang sitiotio, los padomu dohot hata. Marpangidoan tu Amanta Pardenggan Basa i, asa anggiat ma antong keluarga Situruon di tongatonga ni marga Siringoringo, tarlumobi ma tu dongan sahuta, tarsongon i nang di jolo ni Tuhanta. Ima tutu. Asa anggiat ma antong marpangidoan hami raja dongan sahuta dohot raja ni parbalok, asa bintang na rumiris ma na tu ombun na sumorop, maranak ma antong nasida riris, marboru pe antong. Ima tutu. Asa sahat ma na solu tinogu tu bontean. Nunga sahat manjalo pasupasu parbagason anak ni hurianta dohot boru ni hurianta, sahat ma hamu tu panggabean dohot tu parhorasan. Songon i ma hata sian raja ni dongan sahuta, pinasahat ma tu huria. Molo mandalani sada sidalanan na so hea dope nidalanan, tontu sahali godang laho sipingkiran, godang abatabat, godang dope angka rintangan, ala ndang singkop pean dope sude. Alai didok Apostel Paulus, alai saroha ma hamu, sapingkiran, sapangkilalaan, pos ma rohamuna, lehonon ni Tuhanta do saluhutna angka na pinangido ni rohamuna. Songon i ma nang tu pengantin lama, pengantin, adong pengantin baru, adong do pengantin lama. Jadi nunga dipatulus Tuhanta pe ari sadari on, i ma ari las ni roha di hamu, dipatulus sangkapmuna. Marlas ni roha ma hamu, sai anggiat ma dipasupasu Tuhanta, dilehon di hamu ganjang ni umur, hahipason tu tingkitingki na mangihut. Mauliate ma, songon i ma sian hami parhalado. STM dohot raja ni parbalok dohot huria. Olo ma. Mangido hami baen ma mulana, baen ma dohot liatna. Molo boi pangidoan nami, sibunga jala bunga baen ate abang. Iya, olo. Sada boru do hita, atik pe asing-asing margata, alani pala di bagasan partingkian on, adong rohanami asa rap hita annon mangadopi raja ni hulahulanta. Songon i ma nang pangula ni huranami, asa tongtong martangiang hamu amang, asa anggiat tangiangkon hamu hami bona ni hasuhuton, tarlumobi nang ianakkonnami dohot parumaennami, asa anggiat boi rumah tangga na denggan, rumah tangga sitiruon, jala rumah tangga sisomba Debata nasida. I ma elek-elek dohot pangidoannami. Jadi tohononnami ma, tintin na tinompa golang-golang pangarahutna. Songon i pe na boi tarpasahat hami, dalannami pasangaphon hamu saluhutna raja ni dongan sahuta dohot pangula ni huria, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami raja nami. Mauliate ma tu hamu bona ni hasuhuton, raja ni Horiborong, tarlumobi ma amanta pangula ni huria. Dipatupa hamu songon silas ni rohanami, asa nihutu dangka-dangka mardabuan dohot kaibing-ibing. Ro hamu manomba-nomba dongan sahuta dohot pangula ni huria dohot marbalok, hape mardongan hepeng. Asa sian hami raja dongan sahuta, hasombakhon do inang na marhalto, meang do inang na marrobean. Horas ma antong hami raja dongan sahuta na manjalo tu bunga di hamu kantik ni marlopi. Songon i ma di hamu hasuhutonnami, asa hugohi hami tortornami ate. Na uli raja nami. Mauliate ma pandenami, asa di balige do na matio di parapat ni na maratapan. Baen ma sitio-tio di pasahat ma tu hasahatan i. Sidabuta Siagari nangkin i, sada ma sian hami dohot tulang nami on. Tulang nami saluhut, sada ma mutusan, mantong hata boras pir ni na binoanta pe. Songon i ma tulang da, tulang nami nangkin Silalahi, simatua tulang nami Damanik, bona tulang nami Silalahi, bona ni nami i. Halo, terima kasih, tulang. Songon i ma. Sian hami angka hulahulamu. Boras pir na binoan nami saluhut, hami angka tulangmu Silalahi, dohonon nami ma songon hata ni natuatua, pir pongkinna bahulbahul pansalongan. Pir ma tontu nimu angka saluhut na marhahamaranggi, songon i nang iboto nami, songon i nang habere nami, sude ma hamu saluhut na dipandohan nami. Songon i ma sahatna di hamu amangboru nami saluhut. Songon i ma. Wah, tulang. Manik. Wah. Di hamu marga ni boru nami Siadari. Marhitehon ulaon ni beremuna, rim tahinta, las rohanta, mangucapkon i ma parkawin ni beremuna. Jadi hami tulang pe di hami dison, songon na mangucapkon i ma parkawin ni bere on. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hamuna, songon i ma ni pargellengon nami nangkin Siadari. Hata ni boras si pir tondi na hupasahat hami, sampir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni bere nami, jujur nang angka pangoluan. Pabotohon nang sahat hami di pogu ni alamanna, asa sahat ma sude tu Kabupaten Tigaras. Nunga sahat hami maradian na bidan di pogu ni alamanmuna. Leleng hita mangolu, ditambai Debata ma gok pangoluan. I ma di na mangulahon adat hamu apala di partingkian on, i ma na manjalo pamasumasu pahompu nami sian bagas joro ni Tuhanta i marhite naposona. Dison ro do hami bona ni ari sian Turi, dalan nami na laho mangkuling hamu, i ma mambuat parbue pir. I ma na mangkalashon pamasumasuon ni anak dohot boru ni huria i. Alani i, hamu do huboan hami i ma songon boras ni tondi. Asa dohonon ma songon dok situatua. Asa pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Asa pir ma tondimuna, luju-luju ma. I ma tutu. Siribur-ribur parbue sakti. I ma boras na pir. Anggiat ma tutu marhite-hite pinta-pintamuna, torop maribur ma pomparan nami, pir ma nang tondi nami, asa dohonon ma bagot na marhalto na niagatan di robean. Horas ma hami manjalo parbue pir na pinasahat ni hamuna saluhutna raja ni hulahula nami, ditumpak Debata ma di hamu pasupasuna na mangalean. I ma tutu adat. Tong na di alaman on ro nami. Parjolo ma baen damang gondang mulamula. Gabe. Baen damang ma. Pasupasuna. On pe hupasahat hami ma tu hamu raja ni hulahula nami. Di hamu amangboru nami, na sai tung las roha nami di haroromuna, na marsomba hamu tu hami nasa hulahulamu. Jala baen hamu muse marbungabunga nang tangan nami mardongan hepeng. Mauliate ma di Tuhan, dohonon nami ma songon nidok ni na matua, bagot ma na marhalto, dolok ma na marrobean. Horas do hanami manjalo silehonlehon ni amangboru nami saluhut hanami na marhahamaranggi. Suang songon i dohot dongan sahuta nami. Sana ise na mano, na ingkon do. Tapi Boras pir ma tu pinompar ni Raja Siteppang na dongan nami na dison. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami. Marende ma ianakhonta. Asa tinggal ma ianakhonta. Oke. Tutu uli ni ete ni hela dohot borumuna parumaen nami, las ma roha ni raja i. Jadi dohonon nami ma di las ni rohamuna, di holong ni rohamuna i, silehon-lehonmuna tu hami pargellengonmu, bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hami di silehon-lehonmu di hami pargellengonmu, ditumpak Debata ma raja i na pasahathon. Jadi on pe, asa singkop-singkop pasahat hami ma muse tu raja i, songon dia ma muse. Cincin permata, ikau rata, sabe do waktunta dohot sira, pasti kau di hamuna bena, manjalo ma di hami. Horas, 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 sude. Hon angka las ni rohanta, asa dohonon ma tintin na tinopa, golang-golang pangarahutna. Songon on pe na boi taparsahat hami dalan nami pasangaphon hamu raja i, hula-hula nami Sigalingging. Sai Debata Jahowa ma na pasingkophon angka pasu-pasuna. Sidok boti ma hami raja nami. Oke, gabe jala horas. Tangan masijalangan ma hita. Oke, gabe jala horas. Oh ya, salam, salam, salam kesehatan ma di hita. Oke, tapahundul ma muse. Namu pamarai. Nah, tu boru nami, boru nami. Idia ma nasida? Boru nami, dos rohamu. Iya, idia nasida? Opat. Tu haha ni hela, haha ni hela. Haha ni hela. Haha ni hela. Ise nasida? Iya. Lima. Nah, tu namboru nami. Amangboru nami, tu namboru nami. Di ari na uli na denggan roha nami mandapothon hamu. Laos huhut pasahathon dengke na mauliate, dengke marudut na binihon sian aek na tio. Molo tung songon i pe amangboru partupanan na boi patupa hami apala tingki on. Marbahen-bahen ma hamu tu hami. Alani ma hata ni na matua do na mandok, arirang na marhalto ma diagatan di robean. Horas ma hamu na manjalo, songon i ma hami na mangalehon. Ima tutu. Jadi pasahat hami ma tu tulang nami. Oh, amangboru, on adong tanggung. Oh ya, panauri ate. Nah, dia umur. Tio, pangidoan taruhon na tuang taruhon tu Debata, sahat saluhutna na sinangkap ni rohamuna. Molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami sian tulangmu, asa na so do situa-tua, asa tinggi so pahudung las ni roha. Molo tung songon on pe na boi tarpasahat tu tulangmu, Amanta Debata ma nanggo i pasu-pasu. Ima tutu. Iya, songon i ma hata sian tulang sering. Salam kopi, salam kopi. Roha nami, buka hami do indahan las na tompe i pinggan pasu mardongan dengke na mokmok dohot dengke sitio-tio. Tangiang nami ma on Amanta Debata, anggiat di parumatanggaonmuna songon nidok ni natua-tua, tubuan laklak tong sibingkorong di dolok ni Purbatua. Tubuan anak bere nami dohot boru nami, donganmu ma i saurmatua. Pasahaton nami dengke saur, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan bere nami dohot boru nami. Songon i ma sahatna sian hami tulangmu siadari. Jadi Tuhan Debata Jahowa Amanami, mangulon hami Tuhan satongkin laho mangalap gogo marhite-hite sipanganon dohot siinumon na tupa di jolonami. Andorang so hupangan hami Tuhan jumolo pasu-pasu ma on, asa gabe mangkorhon hahipason nang gogo tu pamatangnami. Gabe lam ganda Tuhan gogonami mangula ulaonnami, huhut mangihuthon lomo ni roham. Antong hupasahat hami ma Tuhan sipanganon on, pasu-pasu ma on mardongan mauliate, marhite-hite Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu adopanmu. Amen. Tu suhut. Sabola bara tondi bangkai. Sabola bara tondi. Pinggan parlompanan tu suhut. Dongan ni angka amanta baju merah di Sabola Barat. Pinggan parlompanan tu suhut, tangihon hamu jo satongkin. Nanggo arai. Molo boi pangidoan nami angka inang ate. Pinggan parlompanan. Pinggan parlompanan tu haha ni hela. Haha ni hela. Iya, unang sigulu ate. Pinggan parlompanan. Dohot mangalehon adat na hombar. Asi ma roham Tuhan, dongani hasuhutonnami on, sian na mamungka sahat tu na mangujungi ulaon on, marsada ni roha, mardame nasida Tuhan, asa gabe marsangap goarmu na badia i. Di na laho mulak pe annon hami sian tonga-tonga ni ulaon on, joloani na salangkanami. Lumobi Tuhan, suhut parboru, di na mulak nasida annon Tuhan, tu inganan nasida. Ho ma na manjoloi langka nasida. Lumobi supir na mangamudihon kendaraan nasida. Asa horas nasida Tuhan, sahat tu inganan sitopoton nasida. Ungkapi ma nang rohanami Tuhan, asa di bagasan las ni roha hami masitupahon di ulaon las ni roha sadari on, mangurupi bona ni hasuhutonnami, asa rap marlas ni roha tahe saluhutna. Tuhan, di ginjang ni angka pangidoannami, sai jumolo ma urasi hami sian angka dosanami, asa tama hami di jolom gabe angka anakhonmu panean di harajaonmi. Oloi jala tangihon ma pangidoannami on, asi ma roham di hami saluhutna. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsora ni Tondi Porbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. Horas ma di hita. Ni anak dohot boru ni huria i. Sian hami punguan ina dolok ni hurianta mandokkon tu hamu, kepada kedua mempelai selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Sada pangidoannami, baen hamu ma Jahowa di atas ni segala rintangan dalam hidup ini. Karena dalam rumah tangga ini pasti tumbuh persoalan, persoalan yang kecil dihabiskan, bocoran yang besar dikecilkan. Itulah permintaan kami kepada kedua pengantin ya. Jadi, buat kami pemimbar, las ma roha kan. Oi, ya, ompung ni hasuhuton. Ro hurianta mangalehon puji-pujian. Songon gelleng nami, ya. Amanta si Marbun, pangula ni huria. marsiparpangkataion tu bona ni hasuhuton angginta. Boha, didok roha nian, adong ma jo hata sian borunta da. Baru pe sektor singkop mandok hita pasahathon. Olo. Boru, bere, ibebere. Nah, oke. Mauliate ma. Jadi songon i do di hamu hasuhuton nami, manang anggi doli nami dohot anggi boru nami dison, suang songon i anak nami dohot parumaen nami. Dison ro do hami. Tulang naposo nami sian bagas ni joro i. Sai anggiat ma gabe rumah tangga nasida ma nasida, rumah tangga situruon ma nasida. Tulang, tung songon dia pe annon na boi pasahat hami pangurupion nami sian Pemuda Batak Bersatu se-Kecamatan Teluk Mengkudu, las ma roha ni tulang dohot nantulang manjalo asa dapot ma songon hata ni situatua ma dohonon nami, tintin ma na tinopa, golang-golang ma hulahula. Otik so sadia pe tulang na boi hupasahat hami annon sian hami Pemuda Batak Bersatu se-Kecamatan Teluk Mengkudu, sai Tuhanta Debata ma na manggohi angka pasupasuna. PBB. Ia, andorang so hupasahat Pemuda Batak Bersatu, asa lehon hamu ma jo tingki na laho pasahathon yel-yel ni Pemuda Batak Bersatu ate. Jadi on dope hupasahat ma tu Dansatgas. Oke, siap? Siap. Pemuda Batak Bersatu. Satu rasa, satu jiwa. NKRI. NKRI. Horas. Horas. Mejuah-juah. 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 Ia, jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Di na laho pasahathon pangurupion hami tu bona ni hasuhuton. Baen hamu ma gondang na hombar tusi. Satu rasa, satu hati, dengan pedoman yang kuat, itulah Pancasila. Pemuda Batak Bersatu, satu tekad, satu tujuan, bersatu membangun persatuan, bangsa dan negara kita. Baginda, kemajuan, junjungan tinggi perdamaian, satukanlah kekuatan Pemuda Batak Bersatu. Bangsa yang pardamaian.